Ternyata Sambiloto itu di Thailand digunakan untuk mengobati gejala awal COVID-19 loh, sedangkan di India digunakan untuk menghentikan pandemi flu di tahun 1919. Assalamualaikum. Buat kalian yang saat ini tuh lagi batuk gigil, terutama di malam hari saat suhu udara itu lagi dingin, kemudian muncul demam, radang di tenggorokan, cobain ramuan dari tanaman Sambiloto ya. Jadi di pengobatan Ayurveda, Sambiloto itu biasa digunakan untuk mengatasi berbagai infeksi dan gangguan di saluran pernapasan. Nah, dia itu banyak dimanfaatkan untuk mengatasi terutama gangguan pernafasan dan juga pencernaan, seperti bronkitis, batuk, radang tenggorokan, disentri, atau diare.